Calan. A fi di Lily. Heddiw yma, rydyn ni am wneud sialens. Jelly beans Harry Potter. Mae yna rhai yn blasun neis. A mae yna rhai yn blasun ddim yn neis. Mae yna flas banana, black pepper, blueberry, bulgur, candy floss, cherry, cinnamon, dirt, earthworm, earwax, grass, green apple, marshmallow, rotten egg, sausage, lemon, soap, tutti frutti, Vomit. A watermelon. Okay. Sgwni sgelni trick neu treat. Lily, ti am fi'n gynta? O, dyn ofyn. Piga un o'r polen. Danoso. Dwi'n meddwl gafo chdi cinnamon neu cherry, dwi'n yn gwybod. Na, cinnamon ydi o. O, hynna. Hela, swn chdi. O, na. Gras. Yay! O'n i'n licio gras. Ela. O, na, swn fi eto. Danoso. Ar dwi'n meddwl i san Pepper, spicy. Na, dim pepper di o Lily. Na ti. Cinnamon neu beth dwi'n meddwl eto. Ti'n Do, ti wedi. Gobeithio fydd rhan mor lwcus tro yma. O, dwi'n ofyn. Allan ni gael ei cael. Mm. Lemon. Lemon. O. Na, dwi ddim yn awio. Ai. Dim lemon oedd hwnna. Earwax. Oops. Croeso bethau os byddai'n gael yn neis. O. Sy'n pigo un. Danoso i fi. Okay. Lemon. Da iawn, ti'n gywir. Chdi wan Ela. O, dwi'n isio. Mam. Oops. Hwnna di o coch. Dwi'n meddwl O! cinnamon. Dwi'n meddwl. Dwi'n gwybod. Ie. Hwna'n adiach. O! Reit a Lily, twrn ola fwan. Hyn yr un. O, dwi'n meddwl dwi'n gwybod.
dwi fel digon ar hyn, dwi'n chdi wan pigain. Hwn. O, mynd i'n John. Candy floss. Dwi'n lyfio. Oh, wow. Dwi'n trio go. Pink, ie. Hwnnw iawn. O, mae hwnna'n... Oh, wow. O. Hwnna'n ffantastig. Oh. Diolch byth. Treat sydd ar fod y Sialens. Calan Gaeaf, pys pawb. Ta-da!